Omveratu panopa taimitsanso mapurogiramu ena amene akuchitika chifukwa cha nkhani imene tinakupatsirani kuchokera ku Mzuzu. Panopa situation ili very critical kutengera ndi mtolankhani wathu amene ali kumeneko Moses Ng'oma amene akutipatsira china chilichonse. Panopa chifukwa chotino chiopsezo chafika povuta ana skulu ena amene anakomoka ndi tear gas okwana 10 panopa atisiya ndithu amwalira, komanso ma tear gas akupitirirabe ndithu ndipo akomolanso anthu ena opitirira 30. That means zinthu sizili bwino. Ndi mongoyankhula mwachidule onena kuti kwabwera magalimoto 4 matata kuchokera ku Malawi Defence Force komweko ku Mzuzu kuti mwina athandize kukhazikitsa nawo bata potengera kuti apolisi akungotaya ma tear gas awo pena paliponse. Pamene ndikuyankhula pano ripoti likunena kuti kwabwera anyamata aku Mzuni amene ndi ophunzira aku Mzuzu University atenga zikwanje zawo kuti akufuna kubwezera zimene akupanga apolisi chifukwa akuwonongetsa miyoyo ya anthu osalakwa, komanso kuti chifukwa choti ma tear gas achuluka anthu adzadza mkwiyo aphwanya mashopu ena mu mzinda wa Mzuzu. Pamene ndikuyankhula pano Mzuzu salinso mmene tikumudziwira Mzuzu, wasinthika ndipo kudutsa kukhoza kukhala kovutirapo ngati magalimoto athu akuluakulu chifukwa cha mkwiyo wa anthu akugenda magalimoto ena aliwonse odutsa. Sinza kuti situation sili bwino mu mzinda wa Mzuzu maka chifukwa cha kumwalira kwa ana skulu amenewa apa primary school ya CCAP imene ili mu mzinda wa Mzuzu. Kwakhudzanso makolo, kwakhudzanso anthu ena amabizinesi, kwakhudzanso ana a skulu apa Mzuni chifukwa ena mwa iwo ndi azibale awo, kotero kuti mu Mzuzu panopa mwayipiratu. Koma mwina chifukwa choti kwabwera asilikali ankhondo kudzathandiza kukhazikitsa bata, mwina bata akhoza kukhala wayamba kupezeka. Komabe situation yakuno ku Mzuzu sili monga mmene anthu timayembekezera kuti kumachitika ma demonstration of course, komano leroli zafika pa ways, completely ways as I'm talking. Tolankhani wanga akuyankhula izi koma akuthawa. Moses Ng'oma akufotokoza koma akuthamanga nayenso kuti mwina apulumutsekonso naye moyo wake. Izi ndi zimene zakuti tikupatsireni pa nthawi ino pamene ripoti likungotipeza kumene kuchokera mu mzinda wa Mzuzu. Pastor Moses Shumba ndile dzina langa, komabe ngati zina zingapitirire tikupatsirani kutsogolo kuno. Pamenenso tikulandira maripoti kuchokera mu boma la Zomba, mzinda wa Zomba kuli ma demonstrations koma akuyenda bwino kwambiri, alibe ziwawa kuti anthu akapereke madandaulo awo ku ofisi ya DC kumene kuli nzathuyu omenyera ufulu Bon Kalindo thenza nawo ndi anzathu akuzomba. Tikupatsiranibe zotsatira zina ngati zingakhale zovuta mumva kuchokera pano pa Rise and Shine Group of Company komwe kuno ku Malawi mzinda wina uliwonse timapezeka. Blantyre ya Zomba Mzuzu ngakhalenso Kasungu tikupezeka. Khalani pomwepo.